YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьасул салам, баркат, рахӀматал къотӀи гьечӀеб рещтӀаги нилъер тӀолабго МухӀаммадияб умматалде тӀаде. ТӀадегӀанав Аллагьас ахир заманалъул питнаялдаса цӀунун хьихьаги тӀолалго бусурбаби, тӀолабго МухӀаммадияб уммат. Хириял диналъул вацал, гьев ГӀабдулхӀамид афанди, къуддиса сирругьу, ибну Юсуф, Юсуфил вас, гьев гьавуна Инхо, аварагасул тухумалъул чи ккола гьев, Загьраил тухумалъул, ФатӀимату Загьра, гьелъул вас ХӀасанил тухумалъул. Гьесул хӀакъалъулъ берциналъун бихьана дида гьадинаб шигӀруялдалъун абизе: «يا آل بيت النبي حبكم فرض من الله أنزله، كفاكم يا بني الزهراء أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له». Гьелъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, ле, аварагасул агьлу дила, يا آل بيت النبي, ле, аварагасул агьлу, нуж рокьи ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан фарзлъун бугила рещтӀун. Фарзлъун бугила рещтӀун. كفاكم, гӀеларищила щив чи вугонаниги жинца нужеде салат битӀичӀого, ай агьлуялде, لا صلاة له, гьединав чиясе как гьечӀила. Нилъеца какилъ «اللهم صل على محمد وآل محمد», «آل محمد» абичӀунани, гьев чиясул как малъуларелъул какил рукнулъидал гьеб. Гьединаб аварагасул агьлуялъул чи вукӀана ГӀабдулхӀамид афанди, къуддиса сирругьу. Гьесул хӀакъалъулъ СагӀид афандиясда, къуддиса сирругьуясда, гьикъарабго гьес абула буго: «Кинав чи дила вукӀарав ГӀабдулхӀамид афанди?» Гьебги гӀела гьелъие хӀужжалъун, СагӀид афандияс абула буго, гьесул тӀабигӀат букӀанила Къуръан. Хьвадулеб Къуръан, аварагасул тӀабигӀаталда тӀабигӀат релълъарав чи вукӀанила ГӀабдулхӀамид афанди. Гьесул хӀакъалъулъ СагӀид афандияс хъван буго: «ТӀарикъаталъул шайих, шаригӀаталъул гӀалим, гӀаламалъе баккараб нуралъул хъахӀаб чирахъ, накъшубандиюнаца хӀухь балеб гӀайнул хӀаят, шазилияз гьекъолеб нафью-исбаталъул лълъар». Нафью-исбат ккола ла илагьа иллаллагь. Гьев ГӀабдулхӀамид афанди, къуддиса сирругьу, нилъее баракат щвеяв, гӀелмуялъул ралъад гӀадав чи вукӀанин абулеб буго гьев лъалел, гьесул заманалда рукӀарал, гьесухъе хьвадулел рукӀарал муридзабазги гӀалимзабазги. ШаргӀиял суалал гьесухъе рачӀаралго, шаргӀиял суалазе кьолеб жавабалъулъ гьесдаса къвакӀарав, цинги гьесдаса мухӀканав, жиндир ракӀ чарам гӀадав чи цоги чи вукӀинчӀин абулеб буго, ГӀабдулхӀамид афанди гӀадинав чи. Гьеб заманалда гьесие тарбия кьуна ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, Гьандихъа ХӀумайд афандияс ва гьел накълулъидал ГӀуриса ХӀусенил МухӀаммад афандияс, къаддасаллагьу асрарагьум. ТӀарикъаталъул мутӀлакъаб изну кьуна ХӀусенил МухӀаммад афандияс 1375 абилеб соналъ. МутӀлакъаб ижаза абураб жоялъул магӀна кколеб буго, хириял диналъул вацал, инаго, сафаралда инаго, жиндир росулъ гореб, жинди бихьизабураб икълималда гореб, дуниялалда бокьараб бакӀалда чи тӀовитӀизе изну кьей кколеб буго мутӀлакъаб ижазаялъул магӀна. Ва муридзаби тӀоритӀана гьев, къуддиса сирругьуяс, нилъее жиндир баракат щвеяс, 21 соналъ тӀоритӀана гьес гӀадамал, иршад гьаруна. Цинги гьеб устарлъиялъе изну кьун, ижаза кьун хадуб, гьав вачӀунев вуго, къуддиса сирругьу, Астраханалде МахӀмуд афандиясул зияраталде, гьенив гӀодун гьарулеб буго гьас: «Гьаб ижазаялъе мустахӀикъав, гьалъул агьлулъун вугев чи дун гьечӀин, гьаб дихъа нахъе босиялъе сабабал рекъезарин», – абун гьарулила гьас МахӀмуд афандиясде, къуддиса сирругьуясде. Кинниги гьесда тӀаса унеб гьечӀо гьеб амру, гьесул баракатаб гӀумруялъул бицун хӀал кӀоларо. Нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гӀумру жинде релълъарав, къуддиса сирругьу, хасго тӀабигӀат-гӀамал гьесда релълъарав, гьеб мубарак накъуллъана гӀумруялъул 47 сон бугеб заманалда. Гьижрияб тарихалъул 1398-абилеб соналъ, Инхо гьев абадияб рокъове тӀовитӀизе рачӀарал гӀадамазул, цинги Аллагьасе бокьараб мехалъ Аллагьас чи кӀодо гьавулелъул гьенир рачӀарал гӀадамазул, магӀарулал, цинги лъарагӀал, чачанал, закаталалдаса, цӀоралдаса гӀадамал, гӀемерал гӀадамал рукӀанин абулеб буго. Гьев мубаракас гӀемер абулеб букӀун буго, жив хун хадуб, исламияб дин цӀилъун бачӀине бугин. Доб кӀиябго Германия, ГДРги, ФРГги кӀиябго Германия цолъизе бугин. Росо тушбабадаса цӀунизе ккараб заман бачӀине бугин. Гьедин абулеб букӀун буго. ГӀемер унаан ГӀуриса кӀудиясухъе. Цо нухалъ лъадудехун вуссун ХӀусенил МухӀаммад афандияс абун буго, гьав ГӀабдулхӀамид гӀадав лъикӀав чияс каву рагьулеб букӀиналдаса вохун вугин живилан. Гьав гӀадинав лъикӀав цоги чияс каву рагьичӀин жиндирилан абулеб букӀун буго гьес. ГӀабдулхӀамид афандияс абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, бицунеб букӀун бугин, тӀарикъаталъул хатмуялъул бугеб пайда гьал муридзабазда камилаб куцалда лъалеб букӀараани, гьел анцӀ-анцӀ километраги тун, гьел рачӀинаанин гьеб хатмуялде. ХӀатӀида гӀицӀго рачӀинаанин. КваначӀого, гьекъечӀого инаанин гьеб хатму гьабулеб бакӀалде. Хасавюрталда гӀелму цӀалулеб бакӀ раккиялъе гьал гӀалимзабаца бицуна, гьесул заманалда рукӀарал гӀадамаца бицуна, кигӀан квешаб, доб КГБги хадуб чӀараб, хӀукуматги хадуб лъугьараб, дин, цинги диналде данде рагъ гьабулелъун бугеб заманалъ ГӀабдулхӀамид афанди кканила гьаб Хасавюрталда балъго, подвалахъ жанир рахчун, гьал гӀалимзаби, мутагӀилзаби цӀализариялъе сабаблъун гьев кканин абулеб буго. Гьанже хӀисаб гьабеха, хириял диналъул вацал, нилъеца гьаниб бицана ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаса хадув, нужеца хӀисаб щай гьабулареб, гъос тӀаса вищун тун вугев чи нилъее ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, гьев ХӀасан афандиясул тӀахьал цӀаларав чиясда лъала гьесул хӀакъалъулъ кинав чи гьев вукӀаравали. СагӀид афандияс хъван буго, чӀахӀиял гӀуламааз тадрис гьабулеб гӀилму, киса босундай, устар, дур рекӀелъ расхулъараб, киса бачӀунгӀаги дадил дур гьеб рекӀелъ гьеб чӀараб. ХӀисаб гьабе, ХӀасан устарас гьаб тӀарикъат тӀибитӀизабураб куцалъул, цинги тӀарикъатал жаниб течӀеб ишкалалъул, муташайихзаби кинал чагӀи кколеяли, хӀакъикъиял устарзаби кинал чагӀи кколеяли баян гьабуна нилъее ХӀасан устарас, цӀи гьабуна, цинги тӀегьазабуна тӀарикъат. Гьанже хӀисаб гьабе, ГӀабдулхӀамид афандиясул шаригӀаталъул загьирияб гӀилмуялъул гӀалимзаби, жакъа нилъеда цере ругел, дин-ислам Дагъистаналда цебе бачунел гьал гӀалимзаби нахъе хутӀиялъе сабаблъун ккун вуго ГӀабдулхӀамид афанди. Гьанже гьелдаса хадуб, гьаб нилъер заманалда, ахир заманалда бищун квешаб, цинги диналъул тушбабиги цӀикӀкӀараб, диналда жаниб дин туризабизе, хвезабизе, цинги диналда жаниб, цинги квешал гӀадамалги раккараб гьадинаб заманалда, гьездасан баракатги щун нахъе хутӀун вукӀарав Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад афандияс нахъе тарав СагӀид афандиясул хӀисаб гьабе, гьесул халкъалъе бугеб баракаталъул хӀисаб гьабе. Абула чанги чияс, цинги загьираб гӀилмуялъул гӀалимчи вукӀанила, гъозул рахъги босанани, гьаб рахъги босанани, цинги батӀин, жодор батӀин камиллъарал, цинги аварагасул ирс ккурал гӀадамазул хӀисаб гьабунани, хириял диналъул вацал, гьеб жо буго нилъеца нигӀмат шукру гьабун нилъеда хӀал кӀоларелъун бугеб нигӀмат буго гьеб. Гьев мубаракас абулеб букӀун буго, нужеца гӀилму цӀалин, гӀилму цӀалин, гӀамалун салихӀ Аллагьу ТагӀалаяс кьечӀого теларин. ГӀилму цӀалиялде кӀвар кьолеб букӀун буго кутакалда. Цоги абулеб букӀун буго, къварилъаби риччан сабур гьабизе тӀамичӀого, БетӀергьан Аллагьасе дугӀа гьабулеб мехалъ нужеца абейин, тӀаде къварилъаби, балагьалги риччан сабур гьабизе тӀамичӀого, БетӀергьан Аллагь, нигӀматалги кьун, шукру гьабизе тӀамейин дуца нижин. Гьедин абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьуяс. Нахъеги гьес абулеб букӀун буго: «Ле, гӀадамалин, нужеца нужерго мажлис бацӀцӀад гьабейила руччабазул бициналдаса, квен-тӀехалъул бициналдасаги. Гьелда хурхараб жо рехсей бищун къабихӀал жалдасан бугин», – абулеб букӀун буго гьес. Цо нухалъ цо автобусалда рекӀун цадахъ ккарав чиясда гъос абун буго, гьесул росуги рехсон буго, гъосул цӀарги рехсон буго. «Валлагь, мун кутакав бахӀарчи вихьулин жиндайин», – абун буго, гъосул цӀарги абун, гъосул росуги рехсон. Лъазего лъаларев чиясде гьедин абун буго гъос. Гъодин абидал, гьав лъазего лъаларев чияс гьадин абидал, гъов чи гӀажаиблъи гьабун виххун ккун вуго гъов. Гъос абун буго, бахӀарчи вукӀинарищинха мун, Цояб кесани чӀумал ругин дуда, цояб кесани цинги бухӀулеб тамахьо бугев мун кутакаб бахӀарчи вихьулин. Гъоб автобус лъалхъарабго тӀагӀун айнила гъо чи аскӀосайин абулеб буго. Гьединаб гъваридаб балагьиялъул чи вукӀун вуго, къуддиса сирругьу, нилъее Аллагьас баракат щваяв. Гьал муридзабазул хӀакъалъулъги абулеб букӀун буго: мурид кколин жиндир мурад устарасул мурадалъулъ тӀагӀарав чи, жиндирго гӀакълуялда рекъон гӀамал гьабурав чи мурид кколарин абулеб букӀун буго. ГӀурусса кӀудияс абулеб букӀун буго: Инхоса кӀудияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сифатал чорхолъ камилав, чорхолъ камилго рессарав, цинги жиндир назрат кибего щварав чи вугилан. ХӀамзат афандияс абулеб букӀун буго гьесул хӀакъалъулъ: анкьабго зобалазде жанив валагьананиги, гьенивги жинда ГӀабдулхӀамид афанди вихьулин абулеб букӀун буго гьес, гьев камураб бакӀ жинда кибниги батула гьечӀин. Нечаевкалдаса кӀудияс абун буго гьесул хӀакъалъулъ: кида Инхоса кӀудиясул бецен кканиги, абулеб букӀун буго гьес, хӀал жиндир алжан бакьулъ батаяв Инхоса кӀудиявин. Хириял диналъул вацал, бицине жони гьел чӀахӀиял чагӀазул гӀемераблъидалха букӀунеб. Заманги нилъер дагь бугелъул, дица гьалда къокълъун тела. Кинниги гьел гьаниб цебеги рехсана, лъикӀал гӀадамал, лъикӀал чагӀи рехсиялдалъун ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматал нилъеде тӀаде рещтӀунин абун буго. Гьел щаклъи гьечӀого, жакъа нилъеца рехсей гьабунщинал гьел машаихзаби, аварагасул ирсилал, хӀакъикъаталдаги нилъеда гъорлъ жидеца гӀахьаллъи гьабураб хӀакъикъияб мажлислъун Аллагьу ТагӀалаяс гьаб нилъер мажлис гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.